Anhte na asak hkrun lam ni Karai Kasang a man hta shut ai lam nga yang, shut ai hpe tawngban gwi nna, dai shut ai hpe kabai kau na mung anhte gwi ra ai. Manawp jau jau, nhtoi htoi sai, Madu hpe ngai shakawn ai. Nye a asak hkrung lam yawng gaw Madu a chyeju ni hkrai. Yawng a ntsa, ten shagu hta, tsun ma ai chyeju ni hkrai. Haleluya, Madu hpe ngai shakawn ai. Anhte a Madu Yesu Hkristu hte Kawa Karai Kasang kaw na ngwipyaw ai hte chyeju akyu ara gaw mungga hkam la nga ai ni yawng a ntsa tutnawng e grin nga u ga. Dai hpang anhte rau sha kalang bai mungga hta n-gun jawm la na matu, ga baw hku na gaw, shut hpyit ai lam hpe tawngban ga, ngu ai ga baw hta rau sha mungga hpe n-gun jawm la ga. Shakawn Kungdawn sara wa gaw Karai Kasang a man hta shi shut hpyit ai lam nga ai shaloi, Karai Kasang hpe shi n tawngban ai sha n lu nga ai. Karai Kasang hpe shi n tawngban ai rai yang, shi na asak hkrun lam hta gade ram hkam sha ai i, ngu shaloi, shi a n rut n ra ni tsam mat ai zawn nga na hkam sha ai. Dai ni anhte na asak hkrun lam hta gaw gara hku ta, Karai Kasang a man hta anhte shani shagu asak hkrung ai ahkying aten hta shut ai lam law law nga ga ai. Rai timung, anhte na asak hkrun lam hta dai ni na Hkristan ni hta ndai shut ai hpe hpa n hkam sha mat ai. Rai timung, Shakawn Kungdawn sara wa gaw shi shut ai hpe Karai Kasang a man hta n tawngban dingsa, shi na asak hkrun lam hta e nga n pyaw ai, n rut n ra tsam mat ai zawn nga hkam sha ai. Yang gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam gaw, mara galaw nna Karai Kasang hpe n tawngban timung, anhte gaw hpa n hkam sha taw ai. Yang gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam ni, ndai lam mung anhte galai shai ra ai, anhte byeng sharai ra ai lam re. Chyum laika hpe anhte madat hkam la ga, 32 lang na Shakawn Kungdawn kaji 3 hpe ngai shawk nnan hti mayu nngai. Ngai atsin sha nga nga yang, tut tut sharung shayawt nga nngai majaw, nye a n rut n ra ni tsam mat ma ai. Matut na daw kaji 5 hta, shaloi ngai gaw nye a yubak nang hpe madun dan nna, nye a mara hpe makoi da nngai n rai. Ngai shut hpyit ai lam Yehowa hpe nem kau na ngai a tsun nga nna, nang gaw nye a yubak mara hpe raw kau ya nit dai. Dai ni anhte kamsham ai Karai Kasang a kashu kasha ni, anhte Hkristan asak hkrun lam hta e, dai ni anhte shinggyim asai ashan hte gawgap da ai re ai majaw, Karai Kasang a mungga hpe anhte na nga dinglen, anhte shut shai ai lam, Karai Kasang hte nhtan shai ai lam ni anhte tsun chye ga ai, hkawm chye ga ai, myit chye ga ai, galaw chye ga ai. Rai timung, dai ni anhte hta ra ai gaw, anhte shut sai ngu ai hpe chye yang, nang shut ai hpe nang yin la gwi ra ai. Karai Kasang a man hta n nga, shinggyim masha a man hta n nga, nang shut ai lam hpe yin la gwi ra ai. Nang shut ai lam hpe yin la nna, hpyi nem nna, ndai lam hpe nang hpang jahtum kabai kau gwi ra ai. Dai ni Karai Kasang gaw anhte na asak hkrun lam kaning re ai, gara hku re ai re ngu hpe npawt ndung hkren yawng chye ai. Rai timung, Karai Kasang ra sharawng ai gaw, nang hku nna byin ai hte maren, sit shang nna, hpyi nem nna, tsun dan nna, tawngban na hpe ra sharawng ai. Madu Yesu Hkristu mungkan ga na asak hkrung ai ahkying aten hta, machyi makaw hkrum ai ni, myi n mu ai ni, shi kaw du ma ai. Rai timung, Yesu gaw shanhte hpa baw ra ai ngu hpe shi chye ai. Rai timung, hpa majaw shanhte hpe san ai? Shanhte kaw na tsun wa ai, byin ai hte maren tsun wa ai lam hpe ra sharawng ai ngu hpe mu n ta? Yang gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta mung, nang Karai Kasang a man hta shut chye ai. Ngai shut ai hpe Karai Kasang mara raw ya na re ngu hpe sha anhte dai kaw sha n hkring taw ga, Karai Kasang chyawm gaw mara raw ya na re. Rai timung, anhte hpe byin shangun mayu ai gaw, nang shut ai hpe, Karai Kasang a man hta nang ra rawng ai lam hpe, Karai Kasang a man hta e nang nan n-gup ga si ga ngau hpaw tsun nna, hpyi nem na hpe Karai Kasang grau nna myit ra sharawng ai ngu hpe dai ni anhte mungga hta mu lu ai. Dai majaw Shakawn Kungdawn sara gaw da, shi na asak hkrun lam hta Karai Kasang a man hta shi shut ai shaloi, ndai shut ai lam hpe shi n tsun ai sha, n hpyi nem ai sha, atsin sha nga taw yang, shi hta e tut tut sharung shayawt ai. n rut n ra ni tsam mat ai zawn nga hkam sha ai. Dai majaw shi gaw shi a shut shai ai lam ni hpe Karai Kasang hpe tsun dan ai, Karai Kasang kaw tsun dan nna shi hpyi nem sit shang let, matut na dai shi shut ai lam ni hpe tawn kau ai, kabai kau ai ngu hpe mu mada lu ai. Dai majaw dai ni anhte asak hkrun lam hta mung, anhte shut chye ga ai, ra rawng ai, gawng gya ai. Rai timung, na a ra rawng gawng gya ai lam ni hpe nang dum shai chye jang, ndai lam hpe Karai Kasang kaw hpyi nem sit shang nna, matut shawng lam hta ndai hpe n shut u ga, dai mungga hte sadi sahka let anhte na asak hkrun lam hpe matut nna shating sharai gawgap la ga, ngu na i. Dai hpawt mungga hte rau kadun mi yawng hkra hpe n-gun jaw ai, mungga hkam la na la lu sai yawng hkra hte asak hkrun lam hta, dai Madu kaw na tengman ai, shating sharai ai, chyeju lam ni hpe matut na hkam la lu u ga, yawng hpe Karai Kasang shaman nga u ga. Karai Kasang gaw anhte hpe tsawra ai majaw, kasha shingtai Madu Yesu Hkristu hpe mungkan ga de jaw dat sai. Madu Yesu Hkristu mung anhte hpe tsawra ai majaw, wudang ntsa hta anhte yawng a gawng malai jen noi si hkam sai. Asai jahkaw ya ai, shi a asai hte anhte a si gring ai yubak mara ni hpe kashin nna shachyoi shapra ya sai. Makoi mayang hkrum ai, masum ya nhtoi hta bai hkrung rawt wa sai. Karai Kasang a chyeju san san hte anhte ningsin kaw na ninghtoi de sumsing kasha, Karai Kasha tai lu sai. Dai Madu a chyeju law htam la nga ai. Dai majaw, Karai Kasang hpe chyeju dum ai myit hte nang hkam la lu sai, ndai mungga hpe masha law law a matu chyeju byin u ga, ndai mungga hpe share galaw nna, matut na anhte langai hprai chyeju hkam la ga. Sara Nrawng Naw Seng a mungga ni hpe matut manoi madat hkam la mayu ai rai yang, Sara Nrawng Naw Seng Official YouTube Channel hte Sara Nrawng Naw Seng Facebook Page ni kaw e mungga ni hpe subscribe, like, follow, share galaw nna hkam madat la mai nga ai law. Hpung hte matut mahkai mayu ai rai yang, hpung nambat 04451558054 hte rau, 078388869 ni hta e matut mahkai wa mai nga ai. Anhte a Madu Yesu Hkristu hte Kawa Karai Kasang kaw na hkum tsup ai shaman chyeju gaw, mungga hkam la nga ai ni yawng hkra hte a ntsa, tutnawng e hpring tsup nga u ga law.